Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 28 tarík, 7 mac, 2025, cómbaror hóboror mazé onora beggúnore estekbal gorá za. Yó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Luis Mog bagi e notun goríyore arekbar zulum ottasar gorá Arkan state ot mazé táigil goi de Rohingya ókkolor uore. Indiyar sorkare abar 21 zon Rohingyare Indiyattún bola zuri goríyore Bangladecor ikká foóñsai diye. Bormar UN or dóijja nomaindar aros UN ore janta militarir sorkarore pressure diyore zulum ottasar goredde endinore bondo goribar. Israelor sorkaror hawai jahasor hamla manúic ókkol tánalla giyé de zagat mazé. Hóboror kulasa. Terrorist Mog bagi e loiyore janta militarir sorkar loiyore 2023 ar 24 ot mazé ze lorai soille Mondu ar Buzidongot mazé becadiya Rohingya ókkol accíl de e cóor inor mazé 2017 ot mazé janta militarir sorkar uddúni Mog miliyore héndilla Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ottasar gorónor zoriya becadiya Rohingya ókkol Bangladecot aiyore refugee boniyore táa foronor baade yó héndilla Mondu Buzidong cóorot mazé olfo goríyore táigil goi de Rohingya ókkolore yó e janta militarir sorkar Mondu Buzidong cóorottún zongonor fore héndilla terrorist Mog bagi e thon inore kobza goijjé lota e táigil goi de Rohingya ókkolore lattat mazé héndilla janta militarir sorkare zulum ottasar no goré de iyattún aró beca beci lattat mazé zulum ottasar goríyore onor zoriya héndilla Mondu ar Buzidong cóorot mazé yó héndilla lattat mazé terrorist Mog bagi e Rohingya nojuwan fuain ókkolore zennat fai ennantún dóri nizaire héndilla Rohingya ókkolore zat forok goríyore ek zagattún arek zagat mazé, ek farattún arek farat mazé zaito no dedde yó asé. Héndilla hás goríyore terrorist Mog bagi e notun goríyore abar ehón olfo goríyore táigil goi de Rohingya ókkolore zulum ottasar gorónor zoriya héndilla 70 zonor uore Rohingya ókkol Bangladecot mazé naf doriya baiyore aigiyé de yó asé. Héndilla zetará aigiyé itarare Bangladecor sorkaror torfóttún aij foijjonto ni Bangladecot mazé golibálla ejazot no de. Indian Border Security Force, BSF e abar 21 zon Rohingyare bola zuri goríyore raitor 1ta bazi Sharpur Nakagom bordarottún Bangladecor e kule foóñsai diye. Héndilla 21 zonor bútore óilde fañs zon morotfuain, fañs zon maiyafuain ar 11 zon gura gura fuain, zetará niki 2017 ot mazé Bormar janta militarir sorkare Bormat beca beci zulum ottasar gorónor zoriya Bangladecot aiyore sahara loiyé de héndilla Baluhali kemottún héndilla adom bebsayi goré de itarar fanot foriyore héndilla beca beci thiañ ókkol gunari loiyore héndilla Indiyat mazé ei itara zaiyore Jommu ar Kacmirot mazé héndilla lebari ham ókkol goríyore háito buli hoiyore aiccé. Héndilla Indiyar fulise gereftar gorónor fore ei itarare Indiyar Border Security Force, BSF ore didonor fore héndilla Indiya aró Bangladec loiyore héndilla honó Rohingya ókkolore foóñsai dibolla razi robbotor hotá no tákonor fore yó ei Indiyar sorkare bola zuri goríyore Indiyat mazé asé de Rohingya ókkolore Bangladecot mazé barbar barbar héndilla foóñsai diyore diyat asé de yó asé. Héndilla goto hok macot mazé yó 55 zon Rohingyare ei Indiyar sorkare bola zuri goríyore Bangladecor ikká foóñsai diye de yó asé. Bormar hás goríyore dóijja nomainda United Nation, UN olla U Kyaw Min Tun ei ibar torfóttún UN or oror tokkar siyasi mujlisot mazé házir óiye de ibat mazé hás goríyore ei ibar torfóttún UN or e dhoóñr mujlis ibat mazé UN ore aros goríyore giyé de 2021 ottu lota janta militarir sorkare anare kób gorónor fore héndilla fura Borma agagurat mazé janta militarir sorkare ei itarar hókumotor solonor zoriya aziya fura Borma agagurat mazé sivil war ókkol soledde yíanor fúañti fúañti Borma agagurat mazé fablik ókkol hána loiyóre, héndilla sola fira loiyóre, cócodori gorá loiyóre, héndilla beca beci duk tokolifot mazé asé dé yíanor fore ei janta militerir sorkare anare kof goijjé dé yíala lota 7 lakor uore manúic ókkol mori giyói. Éntu bútottu hás goríyore Arkan estetot 1 miliyon foijjonto ni Rohingya ókkolottú Bangladecót zaiyóre refuji boniyóre táa foijjé, héndilla beca beci Rohingya ókkol ei janta militerir sorkaror átot mazé beca beci zulum ottisaror cikar óiye dé yó asé buli hoiyóre íbar torfóttun UN ot mazé hoiyóre hás goríyore UN ore héndilla aró supar pawar ola dec ókkol asé dé éinillá cóo miliyóre janta militerir sorkarore precar diyóre zaibollá aros goríyore giyé. Israilor sorkare Gazzat mazé manúic ókkol hána fina loiyóre héndilla beca beci duk tokolif ar 147 zon foijjonto ni bura fuain óite héndilla, hoicca fuain héndilla bura manúic óite héndilla hána hái no fariyóre mori zonor fore yó héndilla Israilor sorkare e manúic ókkol Gazzat mazé Siriya ar Jordan éntun aiyóre insaniyotor modot ókkol goríyore zaibollá entezarot mazé házar házar gari ókkol entezarot tákonor fore yó héndilla éntun bútottun ei Israilor sorkare 120án foijjonto ni insaniyotor modotor trakore Gazzat mazé golibollá ijazot diyé dé. E cómo énnanot mazé manúic ókkol hánalla giyé dé ei cómo ar zaga énnanot mazé héndilla Israilor sorkaror torfóttun howai jaházor hámela goríyore 43 zon foijjonto ni maincór mot óiye. Éçe bútore óilde 10 zon gura fuain, 15 zon ca fuain, héndilla arennin bura manúic héndilla ar maiyafuain buli hoiyóre Al Jazeerat mazé lekíyore aiccé. Héndilla Israilor sorkare Gazzat mazé manúic ókkol hána fina hái no fariyóre mori zargói dé tot mazé óddoni Israilor sorkare héndilla Gazzat mazé manúic ókkole furafuri hána faiyóre zaibollá bordarore aij foijjonto ni kúli no de buli hoiyóre Al Jazeera niusot mazé lekíyore aiccé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.